Ahellil wis 123. Asefru n walluy yeqqar: Ar ɣur-k i refdeɣ allen-iw, a win izedɣen igenwan. Akken i ressant wallen n iqeddacen deg ufus n ssyadi-nsen, akken i ressant wallen n tqeddact deg ufus n lalla-s, akken daɣen i wehhant wallen-nneɣ ɣer Umeɣlal, Illu-nneɣ, alamma iḥun-d fell-aɣ. Ḥun fell-aɣ, ay Ameɣlal, ḥun fell-aɣ, aql-aɣ neṛwa tamuḥeqranit. Tarwiḥt-nneɣ teɛya si ttiha n yimzuxxiyen, si tmuḥeqranit n yimtkebbren. Amin.